Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için uzak şehir çekimlerinden yeni kamera arkası görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün yağmurlu set günüydü ve çekimler kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyordu. İşte sizler için çekimlerden bugün gelen kamera arkası paylaşımlar. Uzak şehirle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler anında kanalımızda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.